Amangbabur ajak dangi Yisu Khrista temeim salem abener. Talisa iba tebur tajung anepdang, festival anepdang ya, tetsütemi kanga dang yongya süta aliba anepdang ka, anungji tetsütem dangi talisaka temeim salem maneni abener. Tanüba asenok PB kidang, mesüra bangla Chaka balala nung iba anogo sarasadema shirnoksa lir, nenok ajak dangi ano maneni dang, tanü asenoki külemi longjemer, yimya balala ajanga, Tsüngrem külemba ajanga, Tsüngrem nem tenüngsang agütsütsü sarasadema atadi, tanü sentong nung kechisa inyaka odirtem ajak nung Tsüngrem taoji leniba meshizüka ni sarasademtsü, iba sarasadem temer külen yangi oyala Mrs. Ayangla aser metemertemi ken ka atentsü asoshi asüngdanga atar. Sarasademdi. Ajak dang takoksang, tematiba nung aliba ozü tianglur Kibuba Yisu, na temeim aser na taoji asadangtsü makok. Onoki Kibuba, nai onok koma meim ibaji anüngdang talangba, tzüyimdang tarokba, aser ne temeim taoji shingaia asadangtsü makokba taoji tulu kotaki onok meim nungji, ne nem tenüngsang tulu agütsür. Talisa tetsütemi iba anogo tetidang yongya süta aliba ama, tanüba onoki tanungi tenzüker na külemdang, na onok rongnung tenang, onoki yimya balala ajanga, ken ajanga aser ne o ajanga na külemdang, Tsüngrem na tatemba onok ajak madak liang ta Yisu tenüng nung sarasademer, nai mulungba madangsang. Amen. O Kibuba, ozü lima kümzüka, ajak len tetsübu agi sünger alima, meimchir mulungjang nung yimjung tesünep, maka jenti pur samada. Kibuba Tsüngrem, na nungi taoji ayuka, nenüburtemi mepishir, Kibuba dang amangba purtem ajaki longjemer, Kibuba tsüngdang mepishir. Tanü alima tia bilemdanga, Noa tensa mesüka sen mapa, Tsüngrem terasaba atsüngdangi aka, arutsü menoa mali. Kibuba Tsüngrem, na nungi taoji ayuka, nenüburtemi mepishir, Kibuba dang amangba purtem ajaki longjemer, Kibuba tsüngdang mepishir. Amangba purtem ajak sapsalema, tang taoji putu yakta sitenzü, mapang ka arutsü jenti pur ajeptsü, Kibuba dangi meyakti. Kibuba Tsüngrem, na nungi taoji ayuka, nenüburtemi mepishir, Kibuba dang amangba purtem ajaki longjemer, Kibuba tsüngdang mepishir. Tanü asenok den sarasadema jembitsü asoshi shimteba onükji, Tongpang Leni Ajadang Meteni Teli, iba Tsüngrem o nungi ajemdaker jembiner. Takümküm ita tanabuba February 9 anepdang aser ibaji DABA nung fellowship ajak nung sarasadembaji shirangertem atema sarasademba anogo lir. Aser iba anepdang sarasadem shirangertem atema sarasadem ayongzütsü lia, sanükeri arur. China nungi adokba tashidak koba coronavirus lir, iba atema mamai dang sarasademang ta shidang iba onükji inoka sarasadem. Iba mapang nung ni ya mesüra bangla lokti nung amangba purtem ya sarasademogo saka Tanü iba tashidak ajanga alima ajak makyonga arutsü, aser iba wara ajanga asenok iba mai tim atemtsü ta asenoki kodanga meimlaidang, saka ita anabuba asembuba ta ayaloka arudang, iba tashidak wara aser iba ya asenok ajak atema tongpang tuluka amai noktaka lir, aser iba atema asenoki rarar. Tanü iba tongpang amaji, tanü tashidak tongpang raraba nung külemi, ni iba nung ajemdar külen tongpang tuluka raraba aser ibaji, yangji iba tongpang nungji tetsür anati kanga dang junga shilem agiba bena aruner, iba kaket nung Opendanger kaket tapu 4 aser tetenzük nungi tatembang tashi nungji iba otsü tatalokbaji angutsü. Asenok metet Israel nunger aibendang parnoki Tsüngremi ashiba nungi parnok atsüngzüka wadok aser parnoki süngyanglu Tsüngrem külemba. Aser iba mapang nunga Ehud sür külen ta shia lir, Opendanger tapu 4 nung. Parnok ano, parnoki Tsüngremi ashiba manga nungji, tanaben ano Hazor, aser ibaji Kanan chuba, iba ket nung parnok ayok. Aser Israel nungertem, iba chuba kübok parnok küm 20 tashi kanga dang timtema parnok taoji makai iba chuba yagi parnok rishikangshiba otsü nungji shia lir. Aser iba chuba ya pa ken nung merang kur talongtsü 900 liasü, aser kanga dang tashi tai chuba ka, aser pai Israel nunger kanga dang taoji makai amshi. Iba mapang nung parnoki Tsüngrem dang ayimden aser parnok kümzükang, parnok dang aojiang ta parnoki Tsüngrem dang ayimdenba angutsü. Tanü ni asenok den lemsatepnübaji, iba mapang nung ya tetsür ka Deborah shiba par mapang nung ainker la aser la ya opendanger aser Lapidoth kinungtsü ta shia lir, aser la tena iba tongpang nungji kanga dang takok anguba angutsü. Deborah dak yimya tajung, oda la dak aküba jakla tajung aika dang tajung lir saka tanep asenok den la dak aküba jakla tajung ana dang agitener. Mezüngbubaji la ya tang ya tajungshir ta asütsü. Tangar ajungmesüba tetsür ka, aser tetsü ka ta asenoki lai indang ya angutsü. Tanü iba tensa mapang nung ya tajungshir ka kanga dang nendakrago. Anungji Israel nunger iba Jabin, Kanan nunger chuba rishikangshiba tia nung, parnok tashi lular, parnok taküm nung kanga dang shisa pelo timtem alar kübok alidang, parnok ajak timla samar alidang, iba Deborah yagi Barak tanishisang iba ya ajungmesüba asenoki angur. Ashiko Barak ya pa tanishir saka pai iba tongpang ya aotsü asoshi, Deborah-i majungshi asünungbo, pa ya ibaji, pa taküm nung iba tajungshibaji mali nungbo iba rara ya metenükla ta ni bilemer. Anungji tajungshir ka kanga dang nendaka aliba mapang nung Deborah ibaji ajungmesü. Aser Isaiah tapu 34 tukong 3, 4 nung züngrabangla, nenoki teka tashi maitem tashi idakjang. Aser temokok atendena alirtem akangshidakjang. Temulungjang tata alirtem, shisa pelo alirtem dang shiang tetsübu ta shiang. Tanü asenoki iba COVID-19 indang aika jemitsü mali. Tanü asen lima indang asenoki anogoshia ajuruba shisa pelo kor tia aika jemitsü mali, kechiaser asenok aika meteta dang lir. Iba mapang nung ya, tulutiba nungi tenzüker tilatiba tashi, timla samaba mapang nung malir na. Na aser ni tetsü ka ama, asenoki ajungmesütsübaji kanga dang nendaka lirko. Teka chila wadokertem dang, teka tashi idang, aser temokok atendena alirtem dang, akanga kanga noktakang, aser temulungjang tata süta alirtem dang, tetsübu, Tsüngrem asenok den lir ta Deborah-i ajungshiba ama asenok tajungshir ka, Tsüngremi asenok tanep, asenok nungi akanger. Tanabuba nung la dak aküba kanga dang jangratemtsü kaji, la ya kanga dang mulungso, aser ni iba mulungsobaji, Opendanger tapu 4 tukong 8 nung iba maya zünger. Baraki la dang ashi, na kü den ora ni aotsü, saka na kü den moli süra ni maotsü. Aji kanga jangratemtsü ka. Deborah-i, Opendanger tapu 4 tukong 8 aser 14 nung züngrabangla, tanü iba mapang nung ya, ne ket nung Caesarea, tanishisang aji Kanan chuba kübok, kanga dang tanishir Caesarea commander baji ne ket nung agütsü aliogo, tanü ya na apusotsülago ta ajungshiba angutsü. Iba mapang nung iba tukong ti ya Baraki Debora dangi arua ashir, ni aotsü saka ne keten maruabangla ni maotsü ta asüba iba tukongji asenoki züngogo. Aji kanga dang shidak. Barak daka tongpang raratsü asoshi pa dak tashi liasü, kechiaser Laishiba nungji shia lir, Barak tetezü tsüngmok aser pa kanga tasü tait, aser Ibri tapu 11 nung tamang tirtem lisa aluba nungdo Barak ya ka züngsema lir. Tasü tait aser tongpang nung takok anguba iba Barak indang ya shisema angutsü. Aji saka pai Debora dang ashitsü, na murabangla ni maotsü. Koda jangratemtsü. Temeim tetsütem aser tetsürtem, ni tanep asenok ajak ayongzüker. Na melirabangla, na murabangla, aser na melirabangla lokti balala nung jangramatem, na aten nung dang takok angutsüogo ta arogo nungertemi, mesüra yimten yimli nung yimsüsürtemi, mesüra kibong nung kinungtsü, kinungbui aser chinuri, oja na marabangla, kinungbuya na metenrabangla majunga ta ashitsüsa, ne dak iba Debora dak akaba sempetji lir mali, ibaji kanga tongtibang. Asenok metet Debora ya Ephraim tenem nung, Rama aser Bethel na tsüngda nung, asangdong kübok anogoshia mener la ya obendanger asünungji, Israel nungertem parnok lokti nung issue balala adokdang anogoshia lai obendanga mena liasü. Aser la koma mulungso ta asübaji reprangabangla, la tenüng yangseng Debora tetezü ninang pei ta shia lir aser odang insects aika rongnung ninang ya asenoki metelir kanga dang mazüngi dang aliba shiruru ka mesüra insects ka. Aser Debora dang ya ashiko la kanga dang mazüngi dang labedo kinungtsü ka aser obendanger ka aser dang ayingketer. Anungji lai ashitsübo, ni ka mapa agia odang ya teper ya, anungji tongpang jagibo nenok wang ta shila, asenok ka asenokbo saka lai idangyongji sa mulungsa ni aotsü ta ser Barak den yaritepa. Asenok ajaki metet parnoki Israel nungertem merijang 12 iba Jabin chuba, Kanan chuba den raraba angutsü aser shitak rara nungji parnoki takok angu. Mosa ya kanga tebur tajung oka ashibaji, Anitet tapu 33 aser tukong 15 nung shia lir. Sinai tenem nungi parnok apusa wang ta asüdang, Tsüngremi item nüburtem ya kanga dang tekong temerang, anungji ni parnok samatsü lir, ni nenok den marutsü ta ashidang, Mosai, aisha masadong, ni tanishir ta ni aniodi ta masako. Saka, aya Kibuba, ne tatemba onok temurabangla, nai onok iba nungi anir toma ta mepishi aser Tsüngrem tatemba parnok den ao. Asenok aika, asenok nung rongsen lir, asenok nung temetetba lir, anungji ajaki dang ajungtsü, iba jagi dang junga adoktsür ta asüba, asenok sasa dang yangluba sentong aika nung Tsüngrem maniokba agi, Tsüngrem dang masüngdangba agi koiben asenok taküm nung tamakok ngua lir. Debora nungi asenoki ibaji angateti aser Barak den yaritepa lai tongpang aoba mulungsoba. Temeim tetsütem, taküm nung, ne taküm nung asüng inyaktsür, ya sür dang mapang tajung ka nung ta asüdang, na taküm nung, ner kibong nung mapang tajung koi ka sitema yoker. Deboraibo la mapa aika liaka lai tongpang yaotsü asoshi aramaso. Aser asenok metet tajung keti aotsü masako tongpang yaobaji yirutsü akok asütsü akok saka lai item ajak meteshi lar nübur asoshi taküm tenla agütsü. Tanabuba nung tetsür ka ano kanga dang jangratemtsü ka iba tongpang nung shilem agibaji. Aser la yabo Debora ama nungtuku tetsü masako, nungtuku nisung tetsür ka masako, saka la ya tukong 17 nungi 23 tashi züngabangla, iba tetsür indang yabo, la ya ordinary, la ya süki nung dang aliba, kidang dang aliba tetsür ka ta, Laishiba nungji kanga dang junga shia lir. Aser iba mapang nung Barak aser Debora nati parnoki tsükchir ajak nenrepa akok saka tulutiba Sisera commander bajibo pa sasa tetsüng agi jenaru ta otsü nungji kanga junga shia lir. Aser Ken nunger Heber kinungtsü Yael ya aser Jabin chuba item ya parnok tanem ka nung parnok metettepa liasü ta aser parnok ya yimjung nung liasü. Anungji iba tongpang nunga iba general ba ya, iba commander ba ya Yaeler kidang jagi jenoktsü atema, pa taküm kümzüktsü atema aru. Yangi Yael dak akümba tajung aika liaka ana ni shinür aser ibaji mezüngbaji la ya kanga dang tesangra. Ashiko la education tulu masütsü akok, la temetetba tulu masütsü akok, saka la ya kanga dang tesangra. Kechiba tesangra ta sürabangla, Caesarea arudangji Laishiba nungji zünga dang kanga jangja lir. La kimai tatsüka tuko aser iba commander ba ya lai kanga dang junga welcome asü, arung ai tatokang, kecha masü ta lai lar kidangi pa aniokba angutsü. Aji süklen Caesarea shi, ni kanga dang tsüra kü nem tzü tajungtsü koa ta asüdang, lai tzü melen mamatsü agütsü ta shia lir jangratemtsü ka na. Aser iba amaji la temulungjang nungbo terentemba aika liasü akok. Saka lai item ajakji kanga dang shisaka plan asü. Aser iba commander ba ya tongpang nungi jena arua asünung kanga dang pelemer külen pa semangzüka maodok aser lai pa nem süka abenloktsü ta shia lir. Aser ibaji tatembang masü akok. La temulungjang nung kechi bilem iba sülendo lai tesüngmangtsü ka inyaka lir aser ibaji Yisu ya Mati tapu 10 tokong 16 nung pa nütsüngtem dang ashiba angutsü. Nenok tsünatem rongnung yoka odi, sanja nung ka ama, anungji nenoki mapang balala nung, tajung nungbo perama shisakang aser tamajung nungbo busama temulangsang. Anungji iba tetsür yagi kanga dang sangra dang lai tajungji la sangrabaji per ama shisaka amshisüdi ta asenoki iba Tsüngrem o nungji angur aser iba sülenji lai kechi inyaksa bangla iba general ba semanga amaoa lidang, tanemi, tanemi ta shia lir ko Laishiba nungji na, tanemi alur aser lar ki süng, asongba süki, asongba süng ka benarur aser shitak mejanga küliba iba commander ba tulu sang tekolak nungji iba süngji tenaba nung jangoktsü aser kotep ka benaru külen aji ali nung maloka malu tashi iba kotep jagi iba general baji tepsetba iba otsü nungji kanga junga shia lir. La dak tesangra dang masü saka la kanga tasü tait. Tasü tait nüngdakrako tanü iba mapang ka nung ya na. Na aser ni papa züka asen chirnurtem dang mesüra bangla lokti balala nung asenok ang tetsübuba, asenok ang shisa tebuluba sa bangla aseni koda asen kibong ani aotsü anungji asenoki iba tetsür ajanga la tesangra dang masü saka la tasü tait ta asübaji asenok teti dang meima aliba Tsüngrem o ka Abijemtsü Shin tapu 31 nung züngyonga lua bangla yangji kanga tajung iba tesangra, iba shisataka tetsü yagi aonunga milen masüper, manga alidang la saker ta shia lir na. Aser la teperem tashi agi lai langrer akanger aser la teben tashi idaktsür ta shia lir. Aser iba amaji laibo, iba tetsür yagibo ano tarutsü jenjang atemaja menütsür. Kechiba sa bangla tarutsü indangji lai bilema inyaka tokur asünungji koma sütsür na, koma sütsür ta tangar shisa buludang labo shisa mabulua ta kanga tasü tait tetsü ka yangi asenoki angutsü. Aser tanü asen dangi aruba temenen tulu John Kelly-mi ashir, temenenji gentleman amai asen dangi arua ta asür. Tulur ka asenok kidangi aru nung asenok, "Ai, taruni" ta mashitsü atsü. Tulurjibo kanga dang respect sa agizüktsü. Ano, tanabuba Korinti tapu 11 tokong 14 nung Paul ya ashir, temenen jagi kotak tenyar ama melener arur ta asür. Anungji kotak tenyar ka aru nung asenoki nung ta mashitsü. Saka iba tetsür dak yabo, o, iba nisung ya kü tsükchira. Tulur sür nung tsükchira ta lai metet. Lai kanga nung tajung ka inyakbaji. Tanemi alu, aser külen iba nisungji süng lai tapu tapu kiyonger dangi mao. Lai iba tepsettsü atema prangbo mebushi, saka larki süki tangetba, la kechi aka iba jagi dang, iba tsükchir tepsetba angutsü. Ni bilemer iba Yale yagi, iba tulur sangji, iba commander baji, aji mejangbaji teti atema mejanger masü. Iba sakbajibo, metemra mayaru saka sakbajibo joko tsükchir ama saktsü. Anungji lai makoktsü ta metenungji, ibaji sümanga wa lidang pai kenyongi dang tepsetbaji, teptur ta toktsü masü saka kenyongi dang pai süogo ta asübaji tejangja tepsetba asenoki la otsü nungji angur. Temeim tetsütem, tanep asenok ajak atema iba otsü ajanga tangazükba tuluka aser iba temulungjang nung asenoki lia tanü putu indang ashiba ama to kecha dena kecha südanga iba amai matalok dang südi, ano mataloktsü asütsü, anungji tang tera taba tetsübu mapang ka nung na aser ni mulungso aser kanga dang tangar atema tashi idaktsür tajungshir ka asütsübaji kanga dang nendaker. Tasaitsü kanga dang nendaker. Tesangra tajung nung asütsü kanga dang nendaker. Tanü na dang, nai kechiba tebura ama na tongpangi mao ta masütsü. Nai kechiba tuluka la ama meinyak ta masütsü. Saka na shiba südi saka, na nem kechi sempet agütsü lir, ibaji ano kosa nai meyuteta amshiba jagi, iba jagi Tsüngrem pelarago. Ajaki temulung asürago. Asenok ajak tajaba balala lir. Ni inyakba nenoki meinyaktettsü ao. Nenoki inyakbabo ni meinyaktettsü. Saka Tsüngremi asenok nem iba akümli mapang tatsüka, küm ishika alitsüba iba bendanger lima nung yutsüdang, temeimtettsütem, na mapa nung Tsüngrem temulung jidar ma, na kanga dang high level nung sempet tuluka agütsür jateta liabangla, iba amaji Tsüngrem nem na sempet mapang agüjang. Na kidang dang liaka, nai temenen koktepa taküm ka asütsübaji Tsüngremi asenok dang nungi akanger. Tanabuba Korinti tapu 10 tukong 4 nung Pauli Tsüngrem o tajung ka shia lir asübaji, onoki alima raraba tongpang, alima noknü ama iba tongpang nung merarar, saka onoki ano koshia mitsatem laodaktsür. Asenok maketa anepdang sakdanga mitsa aika dang asenok den talangba nung asenok sakrago. Saka asenok teka nung injang prangbo mali. Saka asen tamang sarasadem, asen commitment, asenoki bendang agütsüba ajanga, asenoki ano koshia Tsüngrem den jajaba ajanga, mitsatem laodaktsüba tetsüka ka asütsü Tsüngremi asenok dang nungi akanger. Rom tapu 16 tukong 19 aser 20 nung, ano Paul sa Rom nunger tamangertem dang ashiba agi, nenoki tajung nungbo nenok kanga shisakang, saka tamajung nungbo nenok tongmelang ka dang sang, aser tesüneptsüba Tsüngremi nenok tetsüng kübok mojing ajemsatsütsü. Aji koda jangratemtsü na, asenok nem agütsüba ya, iba temenenji asenok tetsüng kübok ajemsatsütsü, asenok nem iba tashiji agütsü liogo temeimtettsütem. Asenok kidang tongpang arudang, na iba tongpang nungi jena toma, iba tongpangji raratsü aser akoktsü. Tanü iba Kanan chuba koktepaji tanga kecha agi masü, saka Deborah, Barak aser Yael par asem longjemer iba tongpang takok angogo. Tanü asenok ajak tebur kisangi, tetsür kisangi, tanur kisangi kecha masütsü saka asenok longjemer tanü asen jakdang aliba tebilemtsü kor ajak Tsüngrem anioker iba tongpang koktepa taküm ka südi ni ta iba Tsüngrem o ajanga ayongzüker. Tsüngremi pa o angashir majak maneni moajang. Ni sarasademdi. Kibuba Yisu, na o tulu asoshi na nem tenüngsang tulu agütsür. Iba taküm Tsüngrem oji onok temulungjang nung mapa inyaka, iba jagi ano koshia takoker tetsüka ka asütsü nai yariang ta Yisu tenüng nung tenüngsang agütsü taoji meshia sarasademer, nai mulungba masang. Amen.